Ntawm no yog ib tug nyuj rub pav zoo nkauj kawg nkaus li ntawm no. Tus nyuj ntawm no yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus. Yog li ntawd kuv yuav maj mam thaij rau peb saib txoj kev zoo nkauj ntawm no nyob rau hauv nroog Moos Cab na. Tus nyuj no zoo nkauj tshaj plaws na. Kub mas zoo tiag tiag li, yog txias cuag kub nyuj qus xwb. Tus nyuj no hais txog kub xwb ces tsis tib li lawm na. Duav yog txias xwb. Tus nyuj no nyob rau hauv xaiv Xoom Npus Moos Cab no nyob rau lub zos Phu Vam Xaab na. Yog nej leej twg nyiam los nug tau. Tus nyuj no zoo nkauj kawg tshaj plaws no tus nyuj no. Tus ntawm no kuj yog ib tug heev nyuj dub uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Kub xwb ces tsis muaj qhov tib lawm, yog txias zoo nkauj ntxiag xwb na. Tus nyuj no nyob rau hauv lub zos Phu Vam Xaab thiab nyob rau xaiv Xoom Npus. Zoo nkauj kawg nkaus li na tus nyuj no. Kub xwb ces cuag puab xwb na. Zoo nkauj tas tas na tus nyuj no. Sawv daws tej phooj tej ywg leej twg nyiam los nug tau, tus kub mas zoo tiag tiag na, saib ntawm no na. Tus ntawm no yog ib tug me nyuam nyuj daj dub dab, kub zoo nkauj tas tas li na tus nyuj no. Kub xwb ces cuag puab xwb. Tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus na, hais rau ib tsoom phooj ywg tus twg nyiam nyuj los ho nug nug tau na. Tus twg tsis paub los hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam li coj nej mus saib los tau. Tus me nyuam nyuj no kub zoo tas tas li, yog txias li no xwb na tus me nyuam nyuj no, me nyuam nyuj dub dab. Kub zoo tas tas na. Zoo tas tas na tus me nyuam nyuj no. Kub xwb ces zoo tiag tiag na. Tus ntawm no kuj yog ib tug me nyuam nyuj, me nyuam ntsuag nyuj xwb na, cov kuv thiaj thaij los no me nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj kawg nkaus. Tus no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus thiab na tus no na. Tus no xwb ces tsis tib kiag li lawm na kub na. Zoo nkauj kawg nkaus na, kub xwb ces yog nej cov phooj cov ywg leej twg nyiam los tuaj nug tau na. Zoo nkauj tiag tiag na, me nyuam nyuj ces zoo nkauj mus no lawm xwb na. Yog nej nyiam los ho nug tau cov no cov me nyuam ntsuag nyuj xwb, mas no kuv thaij cov me nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj no hauv lub nroog Moos Cab no rau peb sawv daws tau saib na. Tus ntawm no kuj yog ib tug me nyuam nyuj, me nyuam ntsuag nyuj xwb na, cov kuv thiaj thaij los no me nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj kawg nkaus. Tus no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus thiab na tus no na. Tus ntawm no yog ib tug me nyuam nyuj dub kub zoo tas tas li na tus ntawm no na. Tus no ces lawv tuaj muab nqi siab kawg lawm no tus me nyuam nyuj no. Zoo nkauj kawg nkaus tus me nyuam nyuj dub no. Ntsia xwb ces kuv los yeej nyiam ib yam nkaus no tus me nyuam nyuj no. Zoo nkauj kawg nkaus li. Nej leej twg nyiam nyuj los ho nug nug thiab na. Txhob siab deb na. Zoo tiag tiag na. Zoo tiag tiag na. Tus ntawm no na yog ib tug nyuj liab kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab nyuj liab daj. Tus no xwb ces zoo nkauj tag zog li na tus nyuj no. Saib nej sawv daws ho puas pab nyiam thiab tus nyuj no nyob rau xeev Moos Cab no tus nyuj no. Zoo nkauj tag zog li. Cov neeg nyiam nyuj yam peb no ces yeej nyiam kawg li lawm na. Ces seb nej cov phooj ywg sawv daws ho puas pab nyiam tus nyuj, tus nyuj no yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus. Me nyuam ntsuag nyuj ces zoo nkauj li no ces yeej zoo nkauj kawg nkaus li na. Nej ho saib seb nej ho nyiam li cas. Nej nyiam los no ho nug tau na, txhob siab deb tuaj kuv mam coj nej mus los tau na. Tus nyuj no zoo nkauj tag zog, tus nyuj no. Lub cev xwb ces cov nyuj muaj nqaij li na lub cev no, tus nyuj no na. Ntawm no yog ib tug nyuj dub zoo nkauj kawg nkaus na, tus nyuj ntawm no. Tus nyuj no ces zoo nkauj kawg nkaus lawm na, kub ces yawg txias xwb. Seb nej cov phooj ywg sawv daws ho puas pab nyiam na tus nyuj ntawm no. Kuv ces yeej nyiam kawg nkaus lawm na tus nyuj ntawm no na. Zoo nkauj tag zog, nyuj ces tsuas zoo no xwb na, tus nyuj no nyuj muaj nqaij kawg nkaus na. Tus nyuj no muaj nqaij kawg. Ntawm no yog ib tug nyuj liab daj me nyuam ntsuag nyuj, kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li, seb nej cov phooj ywg sawv daws ho puas pab nyiam li cas nawb. Tus me nyuam nyuj ntawm no, kuv ces kuv yeej nyiam kawg nkaus lawm thiab na, tus nyuj ntawm no na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Tus ntawm no yog tus nyuj loj zoo nkauj kawg, nyuj kub ntas tsawv, tiam sis tus nyuj muaj nqaij zoo nkauj kawg nkaus na tus nyuj ntawm no. Kub los yeej zoo kawg nkaus li thiab tuaj xis kawg nkaus li. Nyob rau lub zos Phuas Xaab ib yam nkaus nyob rau lub xeev Xas Xus Npus no na. Leej twg nyiam los txhob siab deb na. Tus nyuj no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tus npoj ntas no tsis yog dog dig na, tus npoj ntas no. Hnub no kuv coj peb tuaj saib nyuj sib nraus los txog li no xwb. Hnub no tsis tshua muaj neeg cab nyuj coob tuaj vim lub caij no caij ntuj qhua lawm ces tsis tshua muaj nyuj lawm thiab lawv tsis cab coob tuaj ces hnub no kuv cia peb saib li no xwb na. Es lwm zaus kuv mam li coj peb rov qab mus saib cov me nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj li no. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab na.